Namanya resepnya adalah tempongan iwak manuk khas Kota Kudus. Jangan lupa untuk dicoba ya Mama dan Bunda semua, dan tonton videonya sampai selesai. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan tombol loncengnya. Dan ikuti resep-resep selanjutnya. Bagi semua, dapur Mamita kali ini akan memasak masakan yang berbahan dasar dari burung. Bisa burung dara atau burung puyuh. Untuk kali ini dapur Mamita akan menggunakan beberapa burung puyuh untuk memasak hari ini. Jangan lupa untuk diikuti video-video resepnya. Burung puyuhnya akan saya haluskan. Sebelumnya saya potong-potong dulu kecil-kecil. Kemudian akan saya cincang. Sebelum saya haluskan lagi, saya akan cincang dulu agar lebih mudah untuk menghaluskan daging burungnya. Setelah bumbu halus, masukkan atau campurkan bumbu dengan daging burung yang telah dicincang atau boleh ditumbuk sampai halus seperti ini. Kita campurkan bumbunya. Dan beri kelapa parut, kelapa muda yang telah diparut. Kemudian kita campur bersama bumbu dan daging burungnya, kita campur atau uleni. Saya akan gunakan tangan aja. Pastikan tangannya sudah dicuci bersih ya Mama dan Bunda. Kita uleni sambil kita remas-remas.
Jangan lupa untuk kelapa muda yang diparut dengan daging burungnya serta bumbu dipastikan tercampur rata dan adonannya menjadi adonan yang pekat agar nanti mudah untuk dibentuk. Ditambahkan chicken powder secukupnya atau kaldu jamur, lalu kita uleni lagi. Setelah tercampur rata, kita akan kepal-kepal. Kepal-kepal seperti itu. Bisa juga dibikin seperti bulat bola-bola. Lakukan sampai semuanya habis. Sudah jadi seperti ini, lalu kita akan kukus kurang lebih 20 menit. Jadi semuanya seperti ini, kita akan kukus, masukkan ke dalam dandang. Kita akan kukus kurang lebih 20 menit. Nah, 20 menit. Setelah kita angkat dari kompor, kita akan dinginkan sebentar sampai suhu ruangan. Siapkan wajan, kasih minyak goreng. Setelah minyaknya panas, kita masukkan iwak manuknya. Kita goreng. Kita goreng sebentar aja karena pada dasarnya ini sudah matang karena dikukus. Kita akan balik. Setelah kecoklatan, kita akan angkat. Warnanya sudah kecoklatan, kita akan angkat. Setelah matang, kita sajikan dalam piring sajian. Tempong iwak manuknya telah jadi. Resep tempong iwak manuk dari Dapur Mamita dapat disajikan dengan tambahan sambal mata, bisa juga dengan sambal terasi,
sangat nikmat. Hasilnya seperti ini Mama dan Bunda, resep tempong iwak manuk dari dapur Mamita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba.